Якщо в мене біла ліжка, то не зробила, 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 в другой рунде, Хана, добро? Срце. Сарчки. Таборська вода. Сарчки. А я сарчки. Нашу воду. Речі не маємо бігати. Можете играти, можете играть. Пися карта. Да, се не било свика. Я не знаю. Я пиреки. Серце. Палунки, пати, па још она и не. Мара сам Доминика Серчика, я смел целое время валить. А нам не нанесу, что лепит. Не, но. Мы были еще там не хотели. Почни, хай бы узнал. Где бы что-то было? Пауза! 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 Не, пауза! Фірми, спитай німецька фірма. Дуже то питання, воно все стало. А Я знам да су повим. И да су. Вона била је причала друго. Upitati možete na projektu 1-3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 
Можете дома, можете дома. Я ти само кладу. Така що на реке, дай по новій. Peko je bolje.